I'm back, baby! O, sorry. Gweiddi. Iawn. Dwi'n streamio eto. Heno. Alla i ddim stopio meddwl am gema. Dwi'n lyfo gema. I absolutely love this game. So, yeah. So, os ydych chi'n gwachio hwn yn y VODs, mae hwn yn 4.5 minutes, fine. Ond, back in, back on the graph. Iawn, dwi eisiau dechrau meddwl am wneud stwff. Big, big changes i'r fferm heddiw. Sut dwi'n neud y boxes mowr? Sut dwi'n neud y boxes mowr? Dwi isio um, chests, big chest. Dwi isio. Y chest eraill, jumbo. Big chest. Hey, dyn ti iawn? Iawn, mae gennym fi lot o stwff dwi eisiau gwneud. Lot o hein na. Dwi eisiau twt, dwi eisiau... Ti'n meddwl am fall? Be i wneud gyfer the fall? Nes i'n meddwl, dwi eisiau mwy o hein, does? Mewn mwy o bins. Dwi angen 5 golden mel... Dwi angen 5 gold melons. Yeah. I got the cash. There. I got the cash. Spend the cash, yeah? Got the cash, spend the cash. Dwi am... Hwnna dda, hwnna dda, hwnna dda. Ydw i yn mynd i upgradeio axe fi? Ta dwi'n mynd i upgradeio pickaxe fi? Pickaxe. Backpack da eisiau fyd. 10,000. Backpack. Dwi hefyd wedi dysgu di myth... Yr unig beth mae'n methu diwrnod o rhoi dŵr i stwff ydy fod yn delio diwrnod, di stwff ddim yn marw. So, mae hynna'n rhywbeth. Dwi'n reit pleased. It's Emily, it's all about Emily. Duck feather, red cabbage. Uffar, dwi'n mynd i gael hynna. Uffar, dwi'n mynd i gael... Gallu cael ducks. Okay, no. No need to stress. Iawn ta Gus. Gus. Steel. Ta. Mae'r wiki fyny gyda fi yma, so... Okay, still. trash yn wrong! Crap, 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 crap. Oh well. Ti'n mynd i wneud y ddau, dwi'n mynd i wneud y ddau anyway. Mae jyst yn golygu dwi angen mwy o... Mae... Mae jyst yn golygu dwi angen mwy o iron. Mwy o iron. Dwi ddim yn diwedd y byd, dwi ddim yn gret, ddim yn diwedd y byd ddo. Okay. Upgrade yr axe. A mewn couple of days, nhw'n cael y steel pickaxe. Deg diwrnod ar ôl yn fama. Swn i'n gallu neud efo bach mwy o bait, de. Be eisiau hwn i chdi? Ta, ti yma? Willy! Oh, shit. Shit, shit, shit. Dwi wedi... Gai prynu hyn ôl? Caf. Ah. Oh, no! Mae'n iawn, mae'n iawn. Mae'n iawn! Dwi angen... It's got trash recycler level 6 fishing. Flounder. Ydw i angen flounder i rhywbeth? Na. A dwi'n tafod hyn hefyd yn do? Pam dwi'n hynna? Okay. Iawn, dŵr i stuff. Travelling cart yma heddiw. Na, dwi. Dwi'm yn cwcio digon de. Be dwi eisiau gwneud crab pots? Mwy o crab pots, dwi'n teimlo di'r ffordd ymlaen. Oh, turns raw wool into fine cloth. Okay. Be dwi'n mynd i wneud efo hynna wedyn ddo? Realistically. Okay, that's doable. That's doable. Ooh. Better bats. Oh my god. Felly hyn de. 2, 10. Buzzing am y chicken coop ma de. Oce. Bydd allan ôl. Ww! Ges i'm 240 hwnna. Dwi'n eisiau beautiful sunny day. Ie, yeah, dyn ti, dwi'n mynd sbio fewn ddo fo. Ag, Be mae angen ydy... Os dwi'n adeiladu tŷ ar y ffarm, mae'r gêm yn troi fewn i multiplayer. So, I'll get on that. Pam nath o... Dwi'm yn gwybod beth dwi'n mynd i gael yn y cwp eto. Ydw i angen just the air? Am I going full on battery hen farming? Ta ydw i'n neud o'n organic a wholesome a cael fatha chwiad a felly hefyd? Dwi'm yn gwybod, dwi'm yn gwybod sut i... Don't know how to play it. Ti'n fel? Dwi isio hwnna, dwi isio hwnna, dwi isio hwnna. Hyn hynny. E. Gre, bydd hwnna fynd. Hwnna fynd. O, dwi wedi neud, dwi wedi, dwi wedi, sbia, dwi wedi neud pain sydd yn methu rhedeg i ffwrdd. So nhw'n gyd yn stuck ar yr ynys yma. That's the plan. So... Ti angen grazing grass yn oed, so dyna beth nhw'n hynna. So fanna fanna fydd animal husbandry fi gyd yn yr bit canol na. Dwi am, dwi am bildio barn drws nesaf iddo fo ar gyfer moch, defaid a gwartheg. Ond pethau mae'n costio, yndi? Iawn. Ah! No, fynd efo to. Na? Na. Dwi eisiau blincyn coed... Mae yna coeden yn canol fama. Dwi eisiau ei dyfu. Hwn, greenhouse di hwn. A to the stwff na dwi'n neud yn y community centre, os dwi'n completio'r pantry missions, dwi'n cael hwnna. Mae hwnna'n gadw chdi tyfu stwff. Gyd i tyfu, fatha, summer crops in winter a falle. So swn i'n licio gallu trio neud y pantry yn barod erbyn erbyn y gaeaf. Os dwi'n meddwl bydd gaea yn amser anodd iawn i fi financially. Dwi'n meddwl. Na i rest wedyn. Dwi'n clear rest o'r ffarm hefyd de. Dwi'n gwybod beth dwi'n gwneud y rest o'r ffarm ddo. Sy'n licio un lle jyst i mel. Red mullet. Ydw i angen small mewn... Dwi angen... Hwna, de. Pam dwi'n prynu rare seeds? Small red mullet. Ydw i angen red mullet i'r... hwn. Red snapper. Na. Dwi angen ffeindio ffordd mwy... ffordd gwell o storio stwff hefyd. Dwi'n meddwl hynna'n issue gyda fi. Yes, mynd off nhw. Yes, bundle complete. Glitter. Oh, crabbots. Dwi'n am dweud na'i crabbots, da. Un, so... Okay, bydd hyn yn issues, da. Cloth, ddo. Hynny. Gynna fi jelly, shit, gynna fi jelly. Okay, jelly done. Stwff eraill, ma. Oce, okay, lle fydd hwnna bach yn issue. Hefyd, dwi angen penderfynu, ydw i yn mynd all in ar stwff, ta dwi'n bach o bob dim? Dall fi fel? Free energy. Devs are raging yn gweld fi'n hyn. Fucking hell, Emma, sut ti di neud ni? Devs are raging. Don't need a player. So does it... Be di barn chdi? Ydw i yn neud coop, chicken coop a barn wedyn cael anifeiliad? So dwi'n cael y chicken coop gynta. Cael stwff yna a wedyn barn. Ooh. Beth yw hwnna? Okay. Hein yn handi, cos mae'n efo glo. Chickens gynta. Fair, iawn. I like that. Bach, we? Undefeated. Undefeated. Oh, o'n i eisiau na. Lle yna. Oce, mae fe'n. Cheeky trips to the mine yma. Just get to, just get down. There's a bag mwy handi fan de. Dwi'n cyrraedd stage yna. Dwi wastad yn... Push and lock ynddo. O iawn, iawn. Be di hwn? Oh shit, mae'n hwyr. Gyda i nôl i hwnna. Ww! Dagger, dwi'n os dwi'n cofio'n iawn. Mae chance i ddisgwyl i gysgu. No! Gallu pres. Ti'n gallu cael ceffyl. Ceffyl, so boi. Ooh, just about. Just about. Bydd y... Oh, raising animals. Yay! Okay. So, mae gen i fi... Urgh! Diolch rwy'n. Ia, mae fe ma'n cael remake i gyd. Um, tro nesa. Mae fe yma yn... Fresh melon. Oes. Melon. Sut dwi efo gymaint o crap hwn? Eisiau crap yma, crap yma. Not the time, Dudzi. Not the time. O, dwi eisiau... Ein. That. Dwi angen meddwl be i wneud rwan. Wel, na fo, na fo'r chicken coop. So, let's buy some chicken. Look at all these chickens. Ti'n gael hei fel la. A ti'n gael neud y hei fel la. Okay, 6,000 i wario chicken. Look at all these chicken. Purchase animals. Oh, chickens got put in there. Looks bad. Ah, oh, big coop. Be dwi'n meddwl chicken fi? Ar ôl be dwi'n meddwl animal farms fi? Hyn yn bwysig. Be dwi'n meddwl animals. D D. D. D D. Chicken little. Chicken little, chicken medium, chicken large. Go. Please do go put mwy... Oh, go. D D. O, D, E, E, dyna. No. Iar bach. Iar canol. Iar. Ww, sbia 10,000. Doghouse. Ti'n angen doghouse na. Dwi'n mynd sy'n efo? O, na, oce. Okay. Iawn, dwi efo... Na fel i. So maen nhw'n gyd o fanna wan. Gyddiad. Be? Oce. A dyn ti'n gallu, pan maen nhw'n gyd i fewn, ti'n gallu cau hwnna, li. A ti'n meddwl, dwi'n rhaid gitar yma yma. I gadw nhw'n gynnas. Sim. Dwi angen adeiladu hwnna. Oh. Earth Crystal. Ai siopio gynta? Dwi ddim yn dallt sy'n te na. Oh. O na, dwi eisiau chdi... Shit. Well i fi fod yn neis efo. What? Dwi'n caru mwy na dau, cos mae'n edrych yn needy, mae'n siŵr ynddo. Beth yw'ch chdi fo, Pierre? Mae'n lle yn rhy tŷ chdi de. Fel la? Yn fanna? Ti dyna'n weird. Dwi'n fanna, dwi'n big fan, dwi'n yma. Fanna. Upgrade house. Okay. O, so hwnna'n handi ar gyfer... allan y mines, a. So hwnna'n allan i'r mines, so hwnna'n just gwerthu stwff o fanna wedyn. Sut dwi'n mynd i hwnna ta? Dwi wast y bom yna do. Yn ôl, Cerrig, de. Crystal Dagger. Di Crystal Dagger yn... Hwnna'n 8 to 18. Na di. Pam dwi... Boost speed on. Do a spin. So dwi wedi gwneud tŷ wan. So dwi'n meddwl, ar ôl y diwrnod yma orffan, dwi'n log, dwi logio allan a agor y fyny at y co-op game. Oh, some swing i hwnna, nag oes? Dwi'n sticio fe llall, dwi'n meddwl. Seriously, lle mae'r boi ma? Okay. Oops. Na, di hwnna. Sticio fo hwnna. No. Hyn di tyfu F4, ie. Dwi'm yn gwybod fi'n cael 5 melon aur. Os dwi'n onest. Gyda big plans i newid fama. De. We should just Yes, keg! Hwna dwi eisiau, ie. Yes! Fod wan, de, dy ti, os dwi'n mynd i fama, co-op, host, Be sy'n dynnu dyn o blaen? Fel la. Oh, invite code yna. Dwi'n gwybod sut tŷ sgynna chdi. Let's have a look. Dwi'n... Yeah, no probs, yeah. I thought it's literally cymryd 100, 100 gold anyway. Mae ffordd handi chdi cael fish smoker, ddo. Dwi eisiau cael fish smoker am ddim, man. Dwi'n o'r tŷ chdi. Dwi'n dau fish smoker yn. Devs are aging. Is somebody said another eerie quality sprinkler? Yes. Un arall. Keg. Dwi eisiau gwneud hwn hefyd. So. Oak resin. Angen just... Dwi angen consolidatio. Dwi angen symud... Um, Oh my god, na. Dwi angen symud yr silo hefyd. Peth wir angen neud. Seriously, lle mae boi Dimitri yma? Dyna ti. Na fo. Iawn, lle geir hwn allan o ffordd? Tim ti sydd o fanna allan o ffordd. Ww, dy fanna. Yn clir o fanna. Fanna. O, cynt... Gret, hynny ddim. Ban, nesa. 6,351. Okay. Na, foraging day heddiw, dwi'n meddwl. Paratoi'n hyn ar gyfer O, dwi efo tocyn i... Da, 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 da. O, dwi'n mynd cael yn byd i chdi yn ydw. O! O. So dwi dal yn one fucking heart. What a cap dwi'n dweud i chdi. Cap neis, lle. Ww, beth hyn? Oh my god, beth hyn? Pan sy'n mynd i fi amdan hyn? Sut dwi'n methu dal hyn? O, mae... Dwi'n angen... Hwna i rhywun yn dod. Oedd hwnna 100% yn un o'r i. F e. Dwi angen rainbow trout i rhywbeth. Ww, dwi'n gallu di fama, ynddo? Oh my god, yes. Carp. Salmon. Hwnna. Artichoke. Ah. Dyfyna, dyfyna. Cap. I'm going cap. Lle newydd. Still. Wait a Still. Old Master Cannoli. Ah. Hwna yn be allai... Rare seeds, stwff dwi wedi bod yn prynu. Shut the slimes there. Okay, allan di cael, i cael hardwood, felly da. Bod y mochyn, de. What? The lights. Oh, big weather. Yes. Okay. Big. Down the mines. Chdi fyna, de. Chdi. Chdi. A i'm ddim allan o fi. Bwyd-wise. Down, yeah. Wel, dwi'n dweud y lightning rod o fanna wan, cos gael battery. Ti'n gallu neud stwff efo battery. Dwi'n dweud keg a beehive ddo. Really pointed one. Trio neud gymaint allai o hyn, de. Yeah, let's go. Dim lot o grapes, de. Dim fatha ni'n cael... Efo... Efo... Springtime, de. Sticio fo. Level 3 sword, fi'n meddwl byd. O, dwi'n gwybod, dwi'n siarad hwnna na. Isio quartz na, de. Okay. I want to wella'r dagger, de. Okay, one more thing. Fi eisiau... Oh, yeah. O, bodd yn chdi. Ti'n meddwl chi fi yn siarad o? Eisiau 900 fi. Deg munud. Good evening. Bellaf. Na, dwi'n mwyn hwnna. 4,000, dwi'n angen 280. 220. Not enough. Yeah. Siarad efo'r wizard. Wizard. Evelyn, pwy di Evelyn? Di Evelyn. Hen ddynas. Ww, ti'n gweld sydyn o'n? Na de. Na de. Mae hwn yn big purchase. Dwi'n gwybod faint o hapus dwi'n y purchase yma. Mae hwn yn costio gymaint o ban. Dwi'n gwybod faint dwi'n teimlo hyn. There you go. What a big purchase. Big old F off sword. Iawn, dwi'n mynd at y wizard fan. O, allai just... Yeah! Sbia dyn nhw'n. Hau ar y coffi. Well o da fewn de. Bydda i'n lyfyd os da ddim. Bad mojo. Just trying to coin one. Dwi eisiau mwsag. Oes. Pobl yn cerdded trwy fama. Uffas sy'n gwneud coed yma gyd. Ti di prynu fo? Ideal. Dwi'n meddwl i di enjoyo fo. Dwi'n meddwl i di enjoyo fo. Mynd dros y hump gynta ydi lot iddo fo. Ie, yeah, mae o'n... Dwi'n darllen fyny ar stwff, dwi'n dwi iwsio'r wiki. So fi'n awgrymu chdi roi look ar y wiki, de. Jyst i gwybod yn cychwyn sut i fatha... Be i wneud yn cychwyn i cael pres, ie. Fel mae hynna'n... Yn iawn. Dwi'n trin o fatha... Um, Version low-key o Rust. Yr ma... T'wel? Cael trefn ar y stwff a felly fel 'a. Amser mynd i gwely. Bastard, fuck off sword fan'na ynddo. Yeah. Weather report. Yes, yeah. Such a good neighbour, I thought I'd send you over. So, so Gynna fi... The devs are raging wan. Un o'r things sy'n gael reidio hi ydy hei. Ooh, battery. Don't mind if I do. Eggs, eggs. We have eggs. I repeat, we have eggs. Actual battery farm, yeah. Nes i 100% intentionally trio neud hynna. 100%. Sga fi gweld unia. Blueberries yma, dwi'n bod yn... No, dwi wedi gwerthu digon o blueberries yn fwan, so... Dwi angen... Do I just get this money? Yeah, just get the money. Pen, pen dwi eisiau. Dwi angen ei thing mayonnaise hefyd. Shit. Okay, stone, wood, earth, crystal, copper. Stone, wood, earth, crystal, copper. Ok, dau nhw. Dau nhw. Dwi'n mad lad. Un, dau. Ww. A dwi'n mynd un o heini, Dwi am prynu bin gyn Robin. Dwi'n mynd bin na fama. So. Gadael allan fel 'a. Efo. So, dau mayonnaise. So, dwi angen y ban i cael gwartheg. Dwi angen gwartheg ar gyfer gaea. That's, that's the thing, rwan. Ti'n mynd gallu tyfu byd yn gaea. So dwi angen meddwl amdan hynna. Be, am ŵan? Yeah. Hwnna'n iawn. O, sy'n dda, yr... Um... Dwi hefyd eisiau ceg. Oak resin. Sgynna fi oak resin. Di hwnna? Maple syrup. Pine tar. Dim byd dwi isio. Slime, hardwood, gold bar, oil and liquor. Yna un arall un, ia. Dwi'n dechrau fatha... Hel stwff fel la. Fama. Bat wings. Bat wings. Iawn, dwi'n mynd at Gus rwan. Mayonnaise. Done. Look at this. Look at this. Graft. Dal eisiau twtio stwff. Dal eisiau gwneud stwff yn taclus. getting there. It's 100% getting there. Keg. Dwi eisiau gwneud rwan de. Oh, yeah, swi ddim oak as Summer's almost over. Wasn't sad am summers. Dance of the Moonlight. Sgwn i'n sgwn i ddim. Fi efo diamonds. Dwi'n ei ddistedd yma. Ti literally ddim. Ti'n literally eistedd yn air fall. Eistedd y dyn. Ti'n mwyn gwybod beth i graff. Ww, beth ni? Mixed flower seeds, oce. Okay. Okay. Bydd handi bydd fyddai'n neud mel fi. Lle mae dal yn Emily fi? Dal. Reit lwmp. Oh, Emily dearest, where art thou? Fel ti'n Fel ti'n cael courtship efo female. Where art thou? I hath a rock for you. Seriously, lle wyt ti? Pam sy'n deutha fi? Lle ys ti? Ti'n deutha fi? O, fa ma mi. Dwnsio yma. Na, anything for you, Emily. Dwi'n mynd i heb di cael ti eisiau radish. Dwi'n fucking radish heb di tyfu na ddo. O, dwi'n trigger na. Dwi'n reid he he i hi. Just, that's just other level. Os ti'n meddwl ti'n cael diamond gyda fi, de, dos i cewcian. Da, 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 da. Mae'n beth wneud o'r moss ma. Ooh, sorry. Ooh! Winter Seeds, battery. Dal yn gwybod beth dwi actually neud efo battery. Ce, that's it. Eisiau fucking dŵr, e. Fucking dŵr. Mae... Dwi angen y coeden canol na tyfu. Okay. Dwi'n ffansi neud o yma. Na! Coed. Yma fyddai'n tyfu coed, rwan. Dwi wedi seidio. Dwi'n ffeindio beth gwell i wneud. Shit. Yeah. Helo, Emrys. Right, mae blueberries yn y mwy o pres i fi, so... Digon da. Turn in for the night. Whew. Dwi'n no... Ynddo. Oh, weird. Diolch, swnio wedi sylwi. Oh my god! Oh my god! Dyna ti sy'n dal yma, sy'n dal yma. Sbia? Progress with my lady friend. What the hell? Mwywa. Na, Emrys. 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 Ydy o mwy o yma. Oh my god! Why are you here? What the hell? That reminded me of something. Even the tiniest, blandest, simplest light holds... Di siarad amdano fi fan'na? Now I know you're why you're here. It's a sign. Ha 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 ha. You may not like it. This is true love. True love. Emrys. There's Clip that. Clip that. There's something special at Emrys. Our destinies will intersect. Oh yeah. Intersect all right. Woo! Not a big deal, dwi yn bedroom potential girlfriend fi. Okay, let's go. Sorry Emily, dwi actually gael gweithio. Iawn. Dwi ddim efo cash i. Oedd o'n good progress. Efo beloved fi. Faint yn y silo? Ww, llawn. Dy'r melons ma, no way am di tyfu yn amser. Diolch yn fawr i ti. Dwi'n falch i chdi mai i gweld hynna. Shit. Beans, dydy dyfu, de. Bron diwedd yr haf yn y gêm yma. Yn y gêm. Okay. Okay. Be wna i wneud efo bach egni gyda fi rong? Oed yn tyfu fanna. Clear agwedd am... Hello GMT 209. Hope you're keeping well. On this Sunday. Ooh, okay. Walking back home very slowly. Dal i fynd, de. Dach chi'n Weithio ti'n cadw'n iawn. Dwi'n... Boi yn cerdded am y gwely. Chilio ar nos Sul fama, de. Mynd un diwrnod arall, a wedyn call it a night. Ideal, because we're saved. The bookseller. Ydw i eisiau bookseller? Mae'n inventory box. Shit. Shit. Ada. Ah, ia, chi'n ei wedyn. Dwi'n meddwl fod... Fel yna, de. Stardew Valley, dwi'n chwarae. Gêm lle dwi'n... Dwi eisiau hwnna, oes. Lle ti'n neud small holding farm. A ti'n neud stwff yn y penta. Joio. Mae o'n very, very laid back. Which I sort of like. Ond gêm dda i just i switch it off. Os dyna'n sense. Lot o busy work. Dwi'n dod i terfyn y, yr haf yn y gem. So, lot o consolidatio fan. Paratoi am y tymor newydd. And all that jazz. Na, gadw chdi. Hein, de. No. Ah, pam eisiau? O ie, dwi eisiau. Fel da. Be na i de, ydy tynnu chdi de. Tynnu chdi de. Tynnu chdi, tynnu chdi, tynnu... Oh my god, na, guys, pwy sy'n Woo! Okay. Big payday. Na, fel la. Dyna fama. O na, eisiau dweud allan tŵnos. Oce. No big deal. No big deal. So, hein di addition newydd i'r ffarm, y ieir yma. Very pleased efo'r ieir yma. Needs acting up again, you know helps. Rubbing the damn thing with hot pepper. Okay. But Fel Hot pepper. Sure, George di boi o'n cadw olwyn yn fama. Wheat. Just penny happy. It's gonna be wheat, dwi. Na, cys. Wel, mae George yn byw. Whoa! What? Good. Blinking road. Upgrade steel. Oce, so allai ddim eisiau hwnna am cwpl o dyddiau. Broccoli. Ooh, fall. Okay. Okay, hwnna'n good. Good to know. Dwi angen y... Dwi angen y backpack mwy. 10,000 o. Dwi'n just humble little farmer. Dwi'n meddwl gallu hynna. Oce. Okay. Ydy Willy yn ei siop? Let's have a look. Cos dwi eisiau prynu. Hello, Willy. Ga i gwerthu cap i chdi. Da, wedyn, be na i wedyn, da, ydy... Bait. Da. Okay. Ydw i wedi reid present i Emfydd? O, oh, na ddim byd i Da, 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 da. Na. Dwi'n eisiau beth efo fam. Licio hwnna, de. Ai, sgynny fi, dde. Neith hwnna mynd i'r hada. Da. Be? Cadw aur, os mae aur, I'll stick with it. Hwnna fel hwnna fel hwnna fel. Okay. Okay. Unig peth oedd ddim yn llwyddiannus yn rhan yma oedd y melons. Gath y melons awful time. Dwi'n reit siŵr ydych chi yma fod yn hynna. Ond di hyn ddim yn llwyddiannus o gwbl yma, de. Stopio fod ar y blinking... Sprinklers yn y byd wahaniaeth, ie. Os gael un run arall o... Hei, byddai'n hapus dros ben. Okay, that looks good. Off i gwely. Ww, oce ta, ban. Ww, diodd glaw hefyd, ideal. And, sure. 350 wood. Yay! Mae'n beth mae'n golygu, ond na fo. Gwerth. Shit o hwnna. Mae'r melons wedi bod yn siomedig, de. Os am gair arall amdan hynna, de. I ddangos i fewn heddiw. Iawn ta. Pops. Mae hein efo fi ar gofn. Na, dwi'n mynd i'r blinking mines na. Be? Neu sgota. Hynna dwi'n mynd i ddeud, dwi'n sgota. Stone 150, wood. 10. Hello. Ooh, just about to. Yes! Ideal. Be mae Robin yn god iddo fo? I do not know. I do not know. Pan dwi'n dweud pan... Oh. Oh. Lawr at y môr. Just gonna go. Ww, be mae rhywun eisiau? Pasta jellies. Ti'n mynd? Es neud o'n ia? Na, alla ddim, cos... Fydde ddim methu ty cerrig. Dwi'n gallu rhywbeth i... Love of my life? Na, dwi'n dweud presentyn. Beth sy'n lawr fama? Dried starfish. Gunther! Take a gander at this, Gunther. Yay, new reward. Ah, lluniau. Dwi'n eisiau lluniau. Wast amser. Damn. Guaranteed batteries i fi heddiw. O, fod y boi sy'n gwerthu stwff. Come on, give me a fish. Ww, red snapper, hwnna'n eisiau. I orffen y thing. Iawn. Nath hwnna weithio allan reit handi wan. A dwi'n mynd i lefel o fyny. So dweud, you need to sleep on it. Yes! Bundle complete. Warp directly to the beach. Class. Pimp ti'n gael o. Coed a stwff. Isio torri fan de? Some treats. Da, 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 da. So beth sy'n gallu neud efo un arall hynna de? Damn. Okay, wyt ti'n neud beth sgynna chdi o werth yma? Duck feather. Yes. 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 Ah, bastard. Nes i flare fan'na, nes i flare fan'na. T'be? Na, ddo, nes i ddim. So gold bar dwi'n dda fyd de. Oh well. Okay. Dwi angen... Dwi angen silo arall. Dwi really angen. Okay, give me artisan stuff. Oh, the coffee in it. Okay, that's a good one. What? Large egg. Ah, dwi wedi cael y pomegranate na. Ond red cabbage dwi eisiau. Beth bod dwi'n cael red cabbage? Be, ai adra trwy'r top na. Sorry, coed. Gets good, read the book. Mae'n just... O, nes i hwnna'n. Shit. Unia. Un. Yep. What's on there? Just gwely. Just mynd i gwely, Emrys. O, ia! Os rhaid cymryd si. Hwna'n isio. Iawn, be bynnag dwi'n pigo fyny heddiw yn cael ei werthu. Well. Oes yna melons bach sy'n dyfu. Bob dim yn cael ei werthu heddiw. Ond i payday fi. Swn i'n licio meddwl fod heddiw mynd i dalu amdan backpack newydd fi. That's the plan. Hwn? No. Steel X. Mynd i'r mines. O, oh, sut dwi'n bildio recycler? Woodstone iron. O, oh, hawdd. Na, cyd yma, oh my god, ymwys. Yn colli arni, ymwys. Frosted jellies. Don't judge me. Don't judge me. Yn rummage at all. Dwi'n mynd i spin ar y sword newydd yma. O chdi. Oh my god, mae'n ffaith... Oce, okay, hwn di dod ola fi. What? So. Lle mae'r frosted jellies yma? No. Fe ni hefyd, ideal. Wow. Okay. Iawn. Talk to Lewis. Will do. No! Dwi'n eisiau. Talk to Lewis, get my payment. Pay me. That's so bad. Oh, mae Lewis yn coedrin yndi. Alli ddod yn fucking rola. Oh, Jade. Lewis, where are you? Oh, Willie, yma. Lewis eisiau. Look that. Oh no. Exceeds. Oh my god. Ew. Not amser i ni gweld. Yn y gêm ac yn real life. Yeah, go there. That yn fyma. Fel 'na, fel 'na. Pwy yn dal yn fach? Just tan dwi'n knackered. Ie, wel i fi. O, ni'n mos ddim mwy hynna. Okay. Last day of summer. Dwi'n... Be? Na, i diwrnod yma. Dwi'n mynd y diwrnod yma. Don't judge me. She ddim manager. No. Methu. Recycler. Shit, yna dwi eisiau. Iron bar. Oh my god. 10 p.m. Yno. I'll be there. Guarda, rubbish gyda. Ie. Oh. Yes. Spring. Mae'n milk, de. Ooh, iridium ore. Iri. Oh, okay. Okay. Dwi angen un, ie? A lefel dwi yn farming. Level 9. Oh my God, dwi'n gallu buildio fo. Just ddim. Farming level 9. Gold. Gold bar. Dwi'n rili angen gold bar wan. Level 90. Dwi'n cael... O, mi fyddai'n level 9, ie. Paid â big milk iddo. Emily! Di chance ti'n licio hwn? Oh. No. Free energy. Jellyfish. Dwi munud. Oh my god. Magical. To be honest, I'm happy to say goodbye to these blasted mosquitoes. Yep. Them shells? No. Never seen the jellies. Oh, joy. Amdana chdi. Dwi'n mwyn chdi. Dwi'n meddwl fan hyn. Hei, stoma. Ew. Good call. Ooh, shop. Oh, good. Hey, Gus. Swn i'n sefyll chdi, Gus. Oh, okay. Da iawn. Know how you feel. Nature is amazing. Oh, it's gone. Tao! Fucking... The vibe below. Ah, oh, Clint. Yes, start the boost. Let's end summer. Bad girl summer is over. Nature. Nature. Wow. Wow. Half. I'm sorry, they have 12. Wow. Ooh, rare green one. Mor falch yn ei rhan hwn. Mor falch. A dwi adra. Sleep. Fall. Na fo. Ww, mae corn dal i fynd. Yes. Wedi bell i mewn. Oce, okay, so fe ma, da ni'n dechrau tro nesa. Welcome to fall. Dwi'n lot o waith i. Lot o waith i ddweud. Ond, diolch yn fawr iawn. Os neb yn gwatcho fe, obviously, cos mae'n half 12. Ond chi'n gwatcho fe yn y fod. Wedyn, diolch yn fawr. Dwi'n really, really enjoyo'r game. Yeah. Okay. Goodbye.